biographie. À Henri d'Ideville. Le torrent que baise l'éclair, sous les bois qui lui font des voiles, murmure, ivre d'un rythme clair, et boit les lueurs des étoiles. Il roule en caressant son lit, où se mirent les météores, et, plein de fraîcheur, il polit des cailloux sous ses flots sonores. Tel, je polissais, cher Henri, des vers que vous aimez à lire, depuis le jour où m'a souri le cœur des joueuses de lyre. J'ai voulu des amours constants, et, sans me ranger à la mode, j'ai chéri les cris éclatants et les belles fureurs de l'ode. Quand, tout jeune, j'allais rêvant, avec ma libre et fière allure, ce fut le caprice du vent qui me peignait la chevelure. C'est au fond du détroit de l'île que j'ai voulu chercher mes rentes, et je n'ai jamais plus filé qu'un lys au bord des eaux courantes. Mais parfois, lorsque, triomphant, j'enfourchais mes hardis Pégases, tombaient de mes lèvres d'enfant les diamants et les topazes. J'ai touché les crins des soleils dans les infinis grandioses, et j'ai trouvé des mots vermeils qui peignent la couleur des roses. Je vins, chanteur mélodieux, et j'ouvris ma lèvre enchantée, et sur les épaules des dieux, j'ai remis la pourpre insultée. Un instant, le long du chemin où des fous m'en ont fait un crime, j'ai tenu bien haut dans ma main le glaive éclatant de la rime. Sans repos, je me suis voué au destin d'embraser les âmes. Peut-être ai-je encore secoué trop peu de rayons et de flammes. Qu'un plus grand fasse encore un pas, chercheur de la lumière blonde, ami, je ne suis même pas la plus belle fille du monde. À un ami, pour lui réclamer le prix d'un travail littéraire. Mon ami, n'allez pas surtout vous soucier de la lettre qu'on vous apporte. Ce n'est qu'une facture, et c'est un créancier qui vient de sonner à la porte. Parcourant sans repos, dernier des voyageurs, les hélicons et les permesses, pour payer mes wagons, j'ai dû chez l'échangeur escompter l'or de vos promesses. Vérité sans envers, que l'on irait en vain, car elle est des plus apparentes. L'artiste ne peut guère, avec son luth divin, réaliser assez de rente. Ainsi que la marmotte, il se sent mal aux doigts, à force de porter sa chaîne. Toujours il a mangé le matin ce qu'il doit, toucher la semaine prochaine. À moins qu'il soit chasseur de dot et fait autour, Dieu sait quelle intrigue il étale pour ne pas déjeuner, plus souvent qu'à son tour, au restaurant de feu Tantale. Moi qui n'ai pas les traits de Bacchus, je ne puis compter sur ma beauté physique. Je suis comme la nymphe auguste dans son puits, je n'ai que ma boîte à musique. Ainsi, j'ai beau nommer l'amour, my dear child, être un Cyrus en nos escrimes, et faire encore pâlir le luxe de Rothschilds par la richesse de mes rimes. Je ne saurais, avec tous ces vers que paiera Boulouse s'il survit aux bagarres, d'avance entretenir des filles d'opéra, ni même à jeter des cigares. Ouais, moi que l'univers prendrait pour un Richard, tant je prodigue les tons roses, je suis, pour parler net, semblable à cabochard, je manque de diverses choses. Le cabaret prétend que crédit est noyé, et si ce n'est chez les osages, je m'aperçois enfin que l'argent monnayé s'applique à différents usages. Je sais bien que toujours les cygnes au douchant, près des lits d'archiduchesse, on fait des jolis mots sur les filles des champs et sur la mépris des richesses. Monsieur Scribe lui-même enseigne qu'un trésor
cause mille angoisses amères. Mais je suis intrépide, envoyez-moi de l'or, je n'ai souci que des chimères. Du Villanelle de Bulos. J'ai perdu mon limérac, ce coup-là me bouleverse, je veux me vêtir d'un sac. Il va mener, en cornac, la gazette du commerce. J'ai perdu mon limérac. Mon limérac sur Balzac, savait seul pleuvoir à verse. Je veux me vêtir d'un sac. Pour ces bons mots d'Almanach, on tombait à la renverse, j'ai perdu mon limérac. Sans son habile micmac, Sainte-Beuve tergiverse, je veux me vêtir d'un sac. Il a pris son havre-sac, et j'ai pris la fièvre tierce. J'ai perdu mon limérac. À fumer, sans nul tabac, depuis ce jour je m'exerce. Je veux me vêtir d'un sac. Pleurons. Et vous de cognac, mettez une pièce en Perse. J'ai perdu mon limérac. Je veux me vêtir d'un sac. Écrit sur un exemplaire des Sodalettes. Quand j'ai fait ceci, moi que nul souci ne ronge, la fièvre de l'or nous tenait encore, j'y songe. Pendant ces moments, comme les romans que fondent, le joyeux à bout, elle avait pris tout le monde. Vous rappelez-vous, les efforts jaloux, les brigues, les peurs, les succès, le combat a eu ses Rodrigues. Oh, qu'il fut ardent, hélas. Moi, pendant la lutte et son bruit d'enfer, j'essayais un air de flûte. Couplet sur l'air des hirondelles de Félicien David. Acteur chez Chimérope hurle comme un bœuf roi. Pour enchanter l'Europe, jouer le misanthrope, singe froid. Villanelle des pauvres rousseurs. En avant, mes amis, sur romantisme. Voltaire et l'école normale. Figaro du 30 décembre 1858. Et tout petit pamphlétaire voudrait se tenir debout sur le fauteuil de Voltaire. Je vois sous ce mousquetaire, dont le manteau se découd, un tout petit pamphlétaire. Renvoyé au Finistère, le grain frelaté qu'il mou sur le fauteuil de Voltaire. Il sera le caudataire du fameux Taine, par goût, un tout petit pamphlétaire. Prud'homme universitaire, il a l'air d'un marabout sur le fauteuil de Voltaire. Tirez-le par terre, car il a pleuré partout sur le fauteuil de Voltaire. Ah, le mauvais locataire. Bah, l'on raille et l'on absout un tout petit pamphlétaire. Bornons là ce que menteur, mais il a manqué de tout sur le fauteuil de Voltaire. Le célèbre phalanstère nous a donné pour ragoût un tout petit pamphlétaire. Mon Purgon vit un clistère, le pauvre homme écumibou sur le fauteuil de Voltaire. Qui veut, dans ce monastère,
jeter Pindare à l'égout, un tout petit pamphlétaire. De Ferney jusqu'à Citerre, on rit de voir jusqu'au bout un tout petit pamphlétaire sur le fauteuil de Voltaire. Chanson sur l'air des landes rieries. Voici l'automne revenu, nos anges, sur un air connu. Landrirette arrive tout à Paris, Landrierie. Tes dames, au retour des champs, auront les yeux clairs et méchants. Landrirette, le sein rose et le teint fleuri, Landrierie. Mais celles qui n'ont pas quitté la capitale pour l'été, Landrirette, ont l'air bien tristes, bien maris, Landrierie. Nos Vespasies, nos Sontag se promènent au Ranelagh, Landrirette, triste comme un bodin de nuit, Landrierie. Elles ont vu fort tristement la clôture du Parlement, Landrirette, la rose tourne en souci, Landrierie. Il est temps que plus d'un banquier quitte le Havre au Villequier, Landrirette, car notre pactole est tari, Landrierie. Frisson, Naïs et Brancador ont engagé leur collier d'or, Landrirette, et Souris n'a plus de mari, Landrierie. Mais voici le temps des moineaux, les vacances des tribunaux, Landrirette, vont ramener l'argent ici, Landrierie. Car déjà, sur le boulevard, on voit des habits de Stuttgart, Landrirette, et des vestes de Clamecy, Landrierie. Tout cela vient avec l'espoir d'aller à m'habiller de voir Landrirette, Page et Mademoiselle Ozzy, Landrierie. Le matin, avec bonne foi, ils tombent au café de foie, Landrirette, pour lire le Charivari, Landrierie. Puis ils s'en vont à leur grande âme, acquérir sur la foi de Cham, Landrirette, des jaquettes grises de souris, Landrierie. Un moulinois de mes cousins contemple tous les magasins, Landrirette, avec un sourire ébahi, Landrierie. Et déjà ce nouvel accent guigne un cachemire au persan, Landrirette. C'est pour charmer quelques péris, Landrierie. Il ira ce soir à Fédot, avant le lever du rideau, Landrirette. Il s'écriera, c'est du Grétry, Landrierie. Courage, amour, souvent frôlé, demain les bijoux contrôlés, Landrirette, se placeront à juste prix, Landrierie. Bon appétit, jeune beauté, qu'adorent les prêtres bottés, Landrirette. Cyprès, c'est de Bridzi, Landrierie. Vous allez guérir de rechef par l'or et le papier Joseph, Landrirette. Vos roses et vos lys flétris, Landrierie. Si vous savez d'un air vainqueur mettre sur votre bouche en cœur, Landrirette, les jeux, les rires et les souris, Landrierie. Si vous savez à chaque pas murmurer, je ne polque pas, Landrirette, vous allez gagner vos paris, Landrierie. Vous allez avoir des pompons, des fleurettes et des jupons, Landrirette. Comment emporter la Dubarry, Landrierie. Vous aurez, comme en un sérail, plus de perles et de corail, Landrirette, qu'un marchand de Pondichéry, Landrierie. Plus d'étoiles en diamant qu'il ne s'en trouve au firmament, Landrirette, ou dans un roman de Mary, Landrierie. Et cet hiver à l'opéra, oh, quel camadis opéra, Landrirette, vous poserez pour Gavarni, Landrierie.
Ballade des célébrités du temps jadis. Dites-moi sur quel Sinaï ou dans quelle manufacture est le critique du failli, ou sur quelle maculature l'Alane met-il sa rature, où sont les plâtres de Dantan, le globe et la caricature, mais où sont les neiges d'antan? Où venait, par le sort trahi, a-t-il trouvé sa sépulture? Mirecourt s'est-il fait ce pays? Mans a-t-il une préfecture? Où sont les habits sans couture de Malitourne et Pelleton? Où sont Clésinger et Couture? Mais où sont les neiges d'antan? Où sont rôle des dieux haïs, bataille plus beau que nature, Cochina qui fut envahi, tout vif, par la même teinture que jadis Toussaint l'ouverture? Et ce réal qui mit Dante en France de maître d'écriture, mais où sont les neiges d'antan? Ami, quelle déconfiture, tout s'en va, marchand d'Orvietan et marchand de littérature, mais où sont les neiges d'antan? Vire-les à mes éditeurs. Barbanche une argue la rime, je défends que l'on m'imprime. Gloire n'était que frime. Vainement pour elle on trime, car ce point est résolu. Il faut bien qu'on nous supprime, Barbanche une argue la rime. Le cas enfin s'envenime. Le prosateur chevelu, trop longtemps fut magnanime. Contre la lyre il s'anime et traite de luberlu, ou d'un terme synonyme, quiconque ne l'a pas lu. Je défends que l'on m'imprime. Fou, tremble qu'on ne t'abîme, rimer ce temps révolu, c'est courir vers un abîme, Barbanche une argue la rime. Tu ne vaux plus un décime, car l'ennemi nous décime, soit nous pose un doigt velu, et, dans son chenil intime, rit en vrai pas te pelu, de nous voir pris à sa glu. Malgré le monde unanime, tout prodigue et superflu. Le vulgaire dissolu tient les maîtres en estime. Il y mord en vrai goulu. Bah, pour mériter la prime, tu lui diras, l'enturlu, je défends que l'on m'imprime. Molière au hasard s'escrime, c'est un bouffon qui se grime. Dante vieillit sa périme, et Shakespeare nous opprime. Que le rare jadis est plus, sur la récolte il a plu, et la foudre pour victime choisit leur toit vermoulu. C'était un régal minime que Juliette homonyme descend de ta double cime et sous quelques pseudonymes fabrique une pantomime. Il le faut, il a fallu. Mais plus de retour sublime vers Corinthe ou vers Solyme, ciseleur, brise ta lime, Barbanche une argue la rime. Seul un réaliste exprime le bourrège et même lu. En douter serait un crime. Barbanche une argue la rime. Je défends que l'on m'imprime. Ballade des travers de ce temps. Prud'homme, fier de montrer son bon goût, quand il écrit des lettres, les cachette d'un casque d'or où flotte un marabout. Camélia prend des airs de nichette, et le docteur arbore une brochette. Dès l'an passé, mon jaille se travers, d'aller au bal en botte à revers. Sur votre front courbet mais des verrues, nymphe aux yeux d'or, sirène aux cheveux verts, voici le temps pour les coques cigrues. Ange bouffi et vermeil que partout, l'humble passant peut appeler bichette. Dès que Plutus dresse quelques ragoûts, Sandalila apporte leur fourchette. Amour les guide au bruit de sa pochette, par le marteau forgé tout de travers. C'est un jupon d'acier qui sert d'envers,
au fier appât de ces femmes ventrues, et ce rempart terrasse les perverses. Voici le temps pour les coqs cigarus. On n'a plus d'or que pour Edmond About, au moniteur ainsi que chez Hachette. C'est pour lui seul que la marmite bout, j'ai désiré comme mon café Vachette. C'est lui qu'on prise et c'est lui qu'on achète. Pourtant venait écrit à l'univers. Machin du Tarn, dans des recueils divers, offre au public des lignes incongrues. Le Champfleury veut supprimer les vers, voici le temps pour les coqs cigarus. Mon cher François, vers la Touraine et vers vos lys, mes chants volent au bosquet vert. Je sais qu'ils ont des rimes un peu crues, c'est que depuis ces 10 ou 12 hivers, voici le temps pour les coqs cigarus. Monsieur Coquardeau, chant royal. Roi des crétins, qu'avec terreur on nomme, grand Coquardeau, non, tu ne mourras pas. Lépidoptère en habit de prud'homme, ta majesté t'a franchi du trépas, car tu naquis au premier jour du monde. Avant les cieux et les terres de l'onde, quand le métal entrait en fusion, Titan, instruit par une vision, que son travail durerait la semaine, fondit d'abord, et par provision, le front serein de la bêtise humaine. On t'a connu dans Corinthe et dans Rome, et sous Colbert, comme sous Maurepas, mais sur tes yeux de vautour économe se courbait l'arc d'un sourcil plein d'appât, et le sommet de ta tête profonde a resplendi sous la crinière blonde. Que Gavarni tourne en dérision tes 6 cheveux, avec décision, le démêloir en toupette les ramène. Un dieu scalpa, comme à l'occasion, le front serein de la bêtise humaine. Tu te rêvais député de la Somme dans les discours que tu développas, et, beau parleur grâce à ton majordome, on te voit fier de tes 4 repas. Lorsqu'en s'ouvrant ta bouche rubiconde verse au hasard les trésors de Golconde, on cause bas à ton exclusion, où chacun rêve à son évasion. Tu n'as jamais connu ce phénomène, mais l'ouvrier doubla d'illusion, le front serein de la bêtise humaine. Comme Paris, tu tiens toujours la pomme, dans ton salon, corne des mazepats. On boit du lait et du sirop de gomme, et tu n'y peux, selon toi, faire un pas, sans qu'à ta flamme une flamme réponde. Dans tes miroirs, tu te vois en Joconde. Jamais portant cœur plein d'effusion, tu n'oublias ta chère infusion pour les rigueurs d'iris ou de climène. L'espoir fleurit avec profusion, le front serein de la bêtise humaine. À ton café, tu te dis brave comme un Perceval, et toi-même écharpa, le rue d'Arpin, ta chiquenot d'Assomme. Lorsque tu vas, les gens manquent pas. On croirait voir un héros de la fronde, ou quelque preux vainqueur de Trébizonde. Mais, évitant avec précision l'éclat fatal d'une collision, tu vis dodu comme un chapon du Maine, pour sauver mieux de toute lésion le front serein de la bêtise humaine. Prince des sots, un système confonde, à son aurore a soif de ta faconde. Toi, tu vivais dans la prévision et dans l'espoir de cette invasion. Le réalisme est ton meilleur domaine, car il charma dès son éclosion le front serein de la bêtise humaine. Mon soleil d'automne, Pantoum. L'automne est doux, adieu, libraire. L'oiseau chante dans le sillon. Mon soleil dit à ses confrères, êtes-vous or pur ou billon? L'oiseau chante dans le sillon, le ciel dans les vapeurs s'allume.
Êtes-vous or pur ou billon? Répondez, soldat de la plume. Le ciel dans les vapeurs s'allume. Mamie, il faut aller au bois. Répondez, soldat de la plume. Ne parlez pas tous à la fois. Mamie, il faut aller au bois, là-bas où la brise soupire. Ne parlez pas tous à la fois, lequel de vous est un Shakespeare? Là-bas où la brise soupire, il fait bon pour les cœurs souffrants. Lequel de vous est un Shakespeare? Lequel est Balzac? Soyez franc. Il fait bon pour les cœurs souffrants. Sur la mousse je veux quand même. Lequel est Balzac? Soyez franc. Balzac, dit chacun, c'est moi-même. Sur la mousse je veux quand même. Te laisse l'étoile aperçue. Balzac, dit chacun, c'est moi-même. Mon soleil rit comme un bossu. Te laisse l'étoile aperçue. Qu'un baiser de feu me dévore. Mon soleil rit comme un bossu. Bon biographe, ris encore. Qu'un baiser de feu me dévore. Hélas, le bonheur est si court. Bon biographe, ris encore. On n'entendra plus mes recours. Hélas, le bonheur est si court. Au désir vain et téméraire. On n'entendra plus mes recours. L'automne est doux. Adieu, libraire. Réalisme. Grâce, ô que suit des yeux dans la nuit brune, le pâtre qui vous voit par les rayons de lune, bondir sur le tapis folâtre des gazons, dans votre vêtement de toutes les saisons. Et toi qui fais pâmer les fleurs quand tu respires, fleur de neige, ô cypris, toi, mère des sourires, dont le costume ancien, même après fructidor, se compose de lys avec des frissons d'or. Et toi, rouge Apollon, Dieu, lumière, épouvante, toi que Délos révère et que Ténédos vante, toi qui, dans ta fureur, lance au loin des traits, et qu'à présent force à faire des portraits, partisan des linons et des minces barèges, patron des fabricants d'ombrelles qui protègent, crise et qui ceint de feu la divine Scylla. Regardez ce que font tous ces imbéciles-là. Regardez ces farceurs en costume sylvestre. Ils agitent leurs bras comme des chefs d'orchestre. Ils se sont tous grisés de bière chez Handler. Et les voici qui vont graves, les yeux en l'air, rouge pourpre, dirait Mathieu, quant au visage, et curieux de voir un bout de paysage. Ils plantent en cerceau des manches à balai. Ils se disent, voilà des arbres, touchez-les. Sur le bord d'un trottoir, ils vident leur cuvette en s'écriant, la mer, je vois une corvette. Un singe passe au dos d'un petit savoyard. Il murmure, ami, saluons ce boyard. Embusqué en troupeau à l'angle de 3 rues, sur les fronts des passants, ils collent des verrues. Puis, abordant leur homme avec un air poli, monsieur, demande-t-il, ce nez est-il joli? Vous aimez les nez grecs, c'est là ce qui vous trompe. Oh, laissez-moi vous coudre à la place une trompe. Celui-ci, rencontrant Marinette ou Martin, lui met sur le visage un masque de carton. Celui-là vous arrête et vous souffle la panse, et répète, le beau n'est pas ce que l'on pense. Bientôt, grâce à leurs soins d'artistes, autour d'eux, la foule a pris l'aspect d'un cauchemar hideux. Ce ne sont qu'oriflants, caprimulges, squelettes, striges entrechoquant leurs gueules violettes, mandragores, dragons, origes, loups-garous, tarasques. C'est alors que le plus fort d'eux tous hurle en s'échevelant comme un ange rebelle. Par Ornan et le Doubs, que la nature est belle. Extasie alors des sourcils à l'orteil, effaré, ébloui, prenant pour le soleil la chandelle à 2 sous que Margot leur allume, ils cherchent les beaux choix, les bras sous la plume, et, comme Bill Bucket pour le maire de mots, au lieu d'être humains, ils font des animaux, encore non classés par les naturalistes. Excusez-les, Seigneur, ce sont des réalistes.
mais puisqu'au lieu de lire un livre de crétin, j'aime à sentir au bois les muguets et le thym, puisque la foi nouvelle a des argyraspides qui heurtent leur fer blanc, puisque les moindres stupides de ce temps sont encore ceux qui tressent les lys, ô Sminthée aux cheveux de flamme, et toi, Cypris, puisque je ne suis pas, moi charmé dans vos fêtes, de la vie de Gozlan sur ce que les poètes durent un demi-siècle à peine, puisque j'ai, pour maître de bon sens Philis et l'Alagé, puisque j'aime bien mieux faire voler des bulles de savon que d'écrire une œuvre au funambule, et puisque, même en grec, sans le père Brumois, les Grecs valaient Monsieur Chose, permettez-moi, au lieu de voir courir tous ces porteurs de chaînes, de me coucher pensif sous l'ombrage des chênes. Permettez-moi d'y vivre inutile, étendu sur l'herbe, enivrant d'un frisson entendu, et d'admirer aussi la rose coccinelle, et d'aider seulement de ma voix fraternelle, cependant que rugit cette meute aux abois, le champignon sauvage a poussé dans les bois. Méditation poétique et littéraire. On écrivait encore, en ces temps romantiques, où les chants de Duchy étaient des émitiques, où, sans pourpoint cinabre, on se voyait banni. Prud'homme, ravi de tomber avec grâce, était jeté vivant dans une contrebasse pour avoir contesté les vers de Hernani. On écrivait, tandis que maintenant on gèle. Où sont les Anthony, les Ruy-Blas, les Angèles, et ces jours morts hélas, où Frédéric, faisant revivre Aristophane, sous le mépris des sots et la robe d'un âne, cachait Trégal d'abat. On écrivait, au sein de l'antique Brême, où le chat de Mimi brillait sur le brème, où Chaunard éperdu, dédaignant tout pensif, si quelqu'un devant lui vantait sa pipe blonde, lui répondait « J'en ai pour aller dans le monde, une plus belle encore », et devenait pensif. Aujourd'hui, Well possède un bouchon de carafe. Arsène a des maisons, Nadar est photographe. Véron maître seigneur. Fournier construit des briques de papier, et les maths. Henri Lamadeleine fait du carton-pâte. Lequel vaut mieux, Seigneur? À Augustine Brohan. Thalie, amante des grands cœurs, voix éloquente et vengeresse, j'ai bu les amers liqueurs, prends mes chansons, bonne déesse. Piercelée au bruit des grelots, mais au beau front, nymphe homérique, de ta lèvre coule à grands flots notre inspiration lyrique. Ton rire, comme un clair soleil, épanouit les gaietés franches, pourpre vive, rosier vermeil, éblouissement de dents blanches. Que de fois, chancelant encore, sous le mal dont je suis la proie, tes accents de cristal et d'or m'ont rendu la force et la joie. Oh, que de fois j'ai mendié enthousiasme et l'ironie sur le théâtre incendié par les éclairs de ton génie. C'est pourquoi ne dédaigne pas le pur diamant de mes rimes, nymphe, dont j'ai baisé les pas sur la neige des grandes cimes. Car sur ton front céleste à lui, l'ardent rayon qui me déchire, et nous nous aimons en celui qui nous a légué son martyre. Ô spectacle 3 fois divin de voir une telle écolière tremper sa bouche dans le vin dont s'enivra le grand Molière. Toi qui le charme au tombeau, Thalie, Augustine, âme élue, pour ce délire encore si beau, l'ode est ta sœur et te salue.
la sainte Bohème. Il chanta d'une voix tonnante à laquelle nous répondîmes en chœur. Vive la Bohème! George Sand, la dernière Aldini. Par le chemin des vers luisants, de Gézémie à l'âme fière, passe au bord de la rivière avec des filles de 16 ans. Beaux de tournure et de visage, ils ravissent le paysage, de leurs vêtements irisés comme de vertes demoiselles, et ce refrain qui bat des ailes se mêle au vol de leurs baisers. Avec nous l'on chante et l'on aime, nous sommes frères des oiseaux, croissez grand lys, chantez ruisseau, et vive la sainte Bohème. Front hâlé par l'été vermeil, salut, Bohème en délire, fils du ciseau, fils de la lyre, prunelle pleine de soleil. L'aîné de notre race antique, c'est toi, vagabond de l'Attique, fou qui vécut sans feu ni lieu, ivre de vin et de génie, le front tout barbouillé de lit et parfumé du sang d'un dieu. Avec nous l'on chante et l'on aime, nous sommes frères des oiseaux, croissez grand lys, chantez ruisseau, et vive la sainte Bohème. Pour orner les fouillis charmants de vos tresses aventureuses, dites les pâles amoureuses, faut-il des lys de diamants? Si nous manquons des pierreries, pour parer de flammes fleuries, ces flots couleur d'or et de miel, nous irons, voyageurs étranges, jusque sous les talons des anges, décrocher les astres du ciel. Avec nous l'on chante et l'on aime, nous sommes frères des oiseaux. Croissez, grand lys, chantez, ruisseau, et vive la sainte Bohème. Buvons au problème inconnu, et buvons la beauté blonde, et, comme les jardins du monde, donnons tout au premier venu. Un jour nous verrons les esclaves sourire à leur vieille entrave, et, les bras enfin déliés, l'univers couronné de roses, dans la sérénité des choses, boire aux dieux réconciliés. Avec nous l'on chante et l'on aime, nous sommes frères des oiseaux. Croissez, grand lys, chantez, ruisseau, et vive la sainte Bohème. Nous qui n'avons pas peur de Dieu, comme l'égoïste en démence, au-dessus de la ville immense, regardons gaiement le ciel bleu. Nous mourrons, mère souveraine, ô mère, ô nature sereine, que glorifiait tous nos sens. Tu prendras nos cendres inertes pour en faire des forêts vertes et des bouquets resplendissants. Avec nous l'on chante et l'on aime, nous sommes frères des oiseaux. Croissez, grand lys, chantez, ruisseau, et vive la sainte Bohème. Ballade de la vraie sagesse. Mon bon ami, poète aux longs cheveux, joueur de flûte à l'humeur vagabonde, pour l'an qui vient, je t'adresse mes vœux. Enivre-toi, dans une paix profonde, du vin sanglant et de la beauté blonde. Comme à Noël, pour faire réveillon, près du foyer en flammes, où le grillon chante à mi-voix pour charmer ta paresse, toi, vieux Gaulois et fils du bon Villon, vide ton verre et baisse ta maîtresse. Chante, rimeur, ta Jeanne et ses grands yeux, et cette lèvre où le sourire abonde, et que tes vers à nos derniers neveux, sous la toison dont l'or sacré l'inonde, la fassent voir plus belle que Joconde. Les amours nus, pressés en bataillon, ont des rosiers broyés le vermillon. Sur le beau sein de cette enchanteresse, ivre déjà de voir son cotillon, vide ton verre et baisse ta maîtresse. Une bacchante, aux bras fins et nerveux, sur les coteaux de la chaude Gironde, avec ses sœurs, dans l'ardeur de ses jeux, pressa les flancs de sa grappe féconde, d'où ce vin clair est coulé comme une onde. Si le désir, aux yeux des myrions, t'enfonce au cœur son divin aiguillon, profites-en, l'âme, disait la Grèce, a pour nous fuir l'aile d'un papillon. Vide ton verre et baisse ta maîtresse. M'amuse, ami, garde le pavillon, s'il est de pourpre, elle aime son haillon, et me répète à travers son ivresse, en secouant son léger carillon. Vide ton verre et baisse ta maîtresse.
le saut du tremplin. Clown admirable, en vérité, je crois que la postérité, dont sans cesse l'horizon bouge, le reverra, s'appelait au flanc. Il était barbouillé de blanc, de jaune, de vert et de rouge. Même jusqu'à Madagascar, son nom était parvenu car c'était selon tous les principes qu'après les cercles de papier, sans jamais les estropier, il traversait le rond des pipes. De la pesanteur affranchie, sans y voir clair, il eût franchi les escaliers de Piranèse. La lumière qui le frappait faisait resplendir son toupet comme un brasier dans la fournaise. Il s'élevait à des hauteurs telles que les autres sauteurs se consumaient en lutte vaine. Il le trouvait décourageant et murmurait « Quel vif argent ce démon est-il dans les veines ?» Tout le peuple criait « Bravo !» Et lui, par un effort nouveau, semblait roidir sa jambe nue et, sans qu'on l'on sût avec qui cet émule de la Saki parlait pas en langue inconnue. C'était avec son cher tremplin. Il lui disait « Théâtre plein d'inspiration fantastique, tremplin qui tressaille des mois, quand je prends un élan, fais-moi bondir plus haut, planche élastique. Frêle machine aux reins puissants, fais-moi bondir, moi qui me sens plus agile que les panthères, si haut que je ne puisse voir avec leur cruel habit noir, ces épiciers et ces notaires. Par quelque prodige pompeux, fais-moi monter, si tu le peux, jusqu'à ces sommets où, sans règle, en brouillant les cheveux vermeils, des planètes et des soleils se croisent la foudre et les aigles. Jusqu'à ces éthers pleins de bruit où, mêlant dans l'affreuse nuit leurs haleines exténuées, les autans ivres de courroux dorment, échevelés fous sur les seins pâles des nuées. Plus haut encore, jusqu'au ciel pur, jusqu'à ce lapis dont l'azur couvre notre prison mouvante, jusqu'à ces rouges orients où marchent des dieux flamboyants, fous de colère et d'épouvante. Plus loin, plus haut, je vois encore des boursiers à lunettes d'or, des critiques, des demoiselles et des réalistes en feu. Plus haut, plus loin, de l'air, du bleu, des ailes, des ailes, des ailes. Enfin, de son vil échafaud, le clown sautait si haut qu'il creva le plafond d'étoiles, au son du corps et du tambour, et le cœur dévoré d'amour alla rouler dans les étoiles. À Alphonse, le maire. Dans mon travail, me voilà comme entré. Moi, le rythmeur, le dompteur de chimères. Je prends la plume et je commenterai, fût-ce au besoin devant monsieur le maire. Vous le voulez, c'est bien, mon cher le maire. J'ai tel désir de casser congrument ces durs cailloux que j'y songe en dormant. Et si je sors vainqueur de cette lutte, on pourrait mettre au bas du monument cailloux cassés par un joueur de flûte.